Stepan Kuroglo, istoriya doktoru, etnologiya uurunda uzman, anıldı diil sade kendi temel bilim işlerinnän gagauzların adet hem yaşayış kulturası için, ama nicä özel hem talantlı gagauz yazıcısı da. Bütün yaşamasının süresindä o kendi gagauz halkına izmet etti, metederäk onu kendi yaratmalarında hem kulturasına meraklılıı uyandırarak. Stepan Stepanoviç 10 yıl Moldova Bilim Akademiyasında gagauzologiya bölümün başı oldu. Bu bölüm kurulsun deyni dä iniţiator oldu. Bu adamın yaptıkları için hem yaratmak yolu için üüredicilär üürencilerä derslerdä annattılar. Biz hepsimiz kısmetliyiz, bizim eni evlatboylarımız da hep çok kısmetli. Çünkü bizim aramızda yaşardı, biz onu hepsimiz bilärdik, tanışardık onunnan. Uşaklar şindän işiderlär, bilerlär onun için istoriyadan, kiyatlardan, prezentaţiyalardan, kolverimnerdän. Ama biz onu bileriz taa derin dä, şükür ederiz Allahı, ani oldu kolaylıımız onunnan tanışmaa, bilmää onu. Yaşamasının büük payını Stepan Stepanoviç kendi halkının kultura varlıının aaraştırmasına baaşladı. Bilimci hem aaraştırıcı olarak 100-dän zeedä bilim işinin avtoru oldu. Stepan Kuroglo biliner nicä peetçi dä. Kendi zaameti için kabletti Mihail Eminescu medalisini hem Ordinul de Onoare devlet ödülünü. Hey insan, hey gün dindi, bak, çıktı güneş. Uzadıp ellerini, günnän sän eleş. Kendi halkının gerçek oolu Stepan Stepanoviç yoktu nicä kalsın bir tarafta o olaylardan, angıları 20-ci asirin 80-ci yıllarında başladılar. O zamannar Stepan Kuroglo Moldaviyanın cümnä politika işinä aktiv katıldı. Bu yıllarda başka anılmış kultura zaametçilerinnän barabar o gagauz halkı akıntısının başındaydı. Hep o zamannar Moldova parlamentin deputatı seçildi. 1990-cı, 1994-cü yılların arasında pay aldı millet kultura uurunda türlü kanon proektlerin hazırlamasında hem dä Gagauziya özel hak statusu için kanon proektin hazırlamasında. Hep ölä bu kanonun kabledilmesindä dä pay aldı. Gagauz avtonomiyasının kurulmasının başında bulundu başka anılmış insannarlan, bölä nicä Mariya Maruneviç, Stepan Topal, Mihail Kendigilän hem başkaları. Onnarlan barabar katıldı Evropa nasaatın işinä dä. Stepan Kuroglo çok yaptı Gagauziyanın kurulması için, gagauz halkın istoriyasının hem kultura varlıının üürenilmesi hem ilerlemesi için. Ölä bir gagauz, angısı duudu Ukrainada, ama çok ter koydu, deyni bizim gagauzlar kalksınnar üüsek uura, olsun bizim avtonomiyamız, olsun bizim literaturamız, olsun bizim kulturamız, adetlerimiz. Her taraftan üüsek uurda bir adamdı, angısı gösterer hepsinä bizä bir büük örnek, nesoy lääzım olmaa yaşamakta, çalışmaa gagauzluk için. GRT-nın arhivlerindä videolar korunêr. Burada Stepan Stepanoviçi göräbileriz, fikirlerini, düşünmeklerini işidäbileriz. Avtonomiya veriler, dirilsin ki dilimiz, kulturamız, havalarımız, epici, insan da duysun taa, nasıl deerlär, bol-bol, ani onun, inansın da, ani ki dirilecek onun dili. O bu şansı, bu umudu kaybedärsä, sora bişey yardım etmäz. Stepan Kuroglo 2011-ci yılda iyün ayın 23-ündä geçindi. O 71 yaşındaydı. Valentina Çoban, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.